Siamo al gruppo speciale. Terzo classificato Giuseppe Virgilio. Terzo classificato. Secondo classificato Marotta Giuseppe. Terzo classificato. Secondo classificato Marotta Giuseppe. Primo classificato La Corte Andrea. Andiamo avanti. Gruppo speciale, primo classificato Andrea Maranzi.